Ngà lvpat taq American mung dìlv́m mv̀ng nø júrì cø̀n nø gv̀msùng mvkùng we gø mvme nø ìbì. Inìgø dìlv́m nø tø̀ høq daq kè wedø dvgá yv́ng dvgá tiqdv̀ng taq lv́ng vdù nø dì màdù í. Wedø cang we mvme nø í daqí. Akvt nø dìlv́m røt mvtú nø màvl bǿí wv̀ng kè gvray nø vdì bǿí wa nø. Akvt vdè tut daq ngà gvray jejú íe, wedø dv̀m taq nø, dvmaq svra pè gø vhǿmshì we ó, lvbán í nø gvray mungkà shø̀n daq we wa. Iwe angí tiqdv̀ng svdiq zi we nø pung vjóng nø mèshø̀n ni wa nø wedø shø̀n. Pung wa wa luqke pung vjóng màshø̀n nø mvbìn wa mè. Gvray jejú nø gvzá luq tv̀me. Dèní ngàí shø̀nlv́m, gvray mungkà ang mvtú nø gvray jórnònggùn nø kaq yv́ng tuq èmá dvtanshì èmá wa lùng wedv̀ng kaq shø̀n mvyǿnge. Gvray jórnònggùn nø kayv́ng mìnì nø kagǿ yv́ng dvtanshì èmá wa lùng í. Wedv̀ng kaq cínglv́m shálv́m rvt ngàí adøwa, táng we tiqdv̀ng shø̀n daq mvnø. Tiqni rvtø̀ taq wa. Gvzà rvgaq tø̀m taq nami jò we tiqbv̀n bv̀nyà shø̀n tiq gø. Nø svra tiq pè yv́ng dì nø. So, vcè yv́ngshì. We svra pè nø ang gvzà shø̀mshì we kùrchv̀ng pè cè tiq pè kà gø. Ngà plí pè so vcè yv́ng mì. Wa nø. Tiqbv̀n bv̀nyà shø̀n pè nø gvzà shvla we jet lèyìn í. Special jet tiqchv̀ng ngà nø wedø angmaq vshø̀m gø. Nv̀mbùnglì mvdv̀m dv̀m mvlá ngà mì wa. Iwe tiq rvtø̀ mvme hvng yv́ng høq wa kè. Nv̀mbùnglì chv̀ng jv̀m nø gvlv́ng daq kring ngà mì wa. Welv́ng í nø báyò pè dì daq í nø, nøngmaq dvpvt ngà dvdíng góng vle. Dvdíng góng we lùng nø nøngmaq nv̀mbùnglì yv́ng lètí í nv̀mbùng dø shø̀m lùng vle. Wa nø wedø shø̀n we wa. Iwe dvdíng su nø nøngmaq vbì pè íshàe. Tiq gǿ nø wedø gø̀nsaq shvmv́ngshì rà mì le í. Iwe báyò pè nø, ngà nø angcè, rvlìcè, shvngit gǿ vdv́nge. Wervt nø ngà la shø̀n nìnø. Ngà cèrì nø dvshá mvré í dàrè. Wa nø angí lètí tiq lùng lú dv̀ng dvjáshì á mì wa. Wemèpvng nø tiqbv̀n bv̀nyà shø̀n pè zv́ng mvré nø. He! Ngà nø, ngà paqzí nø gvzà tè. Ngà paqzí nø rvgaq tø̀m ya vsvng rì dvpvt gvzà jó vl we íe. Wervt nø ngà shø̀n nìnø, mvjò. Wa nø angí gvlè tiq tiq lùng rvt wa lú nø dø̀ng vl lashá mì wa. Svra pè ó pvchv̀ng rá cè, rvlì cè pè í, pvchv̀ng cì cè pè wa ngv́mshì kè. Svra pè kadø shø̀n ma wa nìnø. Ngà pvlìe, ngà lvpat taq, ngàí nø vsvng gvzá chvng bǿngà. Dvbvng gø gvzá dvbvng bǿngà. Ngà rvt Yesu Kristu kaq shá nø wedø, vtoshì we Yesu Kristu kaq kv́m we vsvng gvzá wàng bǿngà. Shøl bǿngà, wervt nø ngà nø nøtshø̀me. Dèní shø̀ng nìgø mvrà. Lo, ngà plí pè nà, lètí ngv́mshì lùng, ègwáshì nø, dèjáshì yv́ng, wa nø wedø shø̀n òkè. Cv́mré cv́mré kadø vtv́nshì ma wa nìnø. Wedv́ngte nø nø dvshá mvrà e svra pè. To tiqlvng dikban bvnyashìn pè nø ngà jobu ikte lung rotshì nø dvjáshì yv́ng nì we. Lètí vní lùng lo ngv́mshì. Vnvm vchvngrì. Dvzv́r Poloí adø wa vrū yv́ng vwe tiqdv̀ng vle. 1 Korintu kàru 1 tut 20 ciq yv́ng yadø wa. Shánøt zètnøt vl rì nø kayv́ng vle. Paqzí vdè rì kayv́ng vle. Dvkmàng pè kayv́ng vle. Rvgaq mvdv̀m, mvpèm yabàn nø shánøt zètnøt svng nø Gvrayí angdál, angdál í dvzá rò rì we mima wa e. Gvray zètnøt nø vsvng angdál rì yv́ng dvtanshì we mv-í ma wa we dvjø̀m íe í. Dikban dvnya pìshí pè gvzà sá nìgø angí nø màdø we bv̀nlì tiq lòng wa ba. Vnvm vchvngrì. Yayv́ng mungkà yaciq yv́ng kèní, shø̀nlv́m nø gvzà v̄le ínìgø shánøt zètnøt wa we we kà vní chv̀ng kà svng kèní mungusai nø vrashìlv́m waí. Shánøt zètnøt. wa we ang mvtú pà lùng svng wa ma wa lùng dèní dvdvmlv́m wae. Yesu Kristuí shø̀nò we kà tiqkà vle. Wekà nø kadø í ma wa nø vbø̀ dø èzètnøng wae. Kàøcè dø nøt ècètshìnøng wae. Ang mvtú kà shvlá wa dèdvmò ke paqzí mí nìnø zètnøt wa we nø bònuq yv́ng bìn we tiqpv̀n íe. Cepshì we wa we nø nøt mvcø̀n yv́ng. Sháò we nø bònuqí sháò we, gomvcìí sháò we. Inìgø cepshì we ang we dang nø nøt mvcø̀n yv́ng bìn we íe. Wervt nø ya vní dang kvt nøngmaqí shvlá nøngmaq dvdvmlv́m waí. Shánøt wa we tiqdang kaq vzv̀ng dvdvmlv́m wae. Vní koqkv́m kàru 5 tut 1 ciq yv́ng kèní èrø̄ò ke yadø í we tvrà tiqdang vrū yv̀ngà. Vní koqkv́m kàru 5 tut yv́ng í Siria cèlcèrì nø wae Israela mungkà svng díngbá wae. Wedø díngbá dvgvp Siria pènzarì chø̀myoré cè tiqmè wedø vgòl yv̀ngà waí. Dvgárì gø luq íe, inìgø chø̀myoré cè yv̀mè. Tiq gǿ cè wedø, wemè cè nø cèrdu gvbà pè chø̀m yv́ng bv̀nlì dvzømshì vdùá mì waí. Vní koqkv́m kàru 5 tut yv́ng vdù cè. Cèrdu we pè nø kaq dv́ngte hèng ma wa nìnø koqkv́m pè ang shvnvng yv́ng vl nø koqkv́m pè bv̀nlì í dv́ngte shv́m pè kaq gø wa dá ngò we cèrdu tiq pè íe wa. Ang kaq nø gø vrv̀m yà pø̄ we gø vrv̀m í ang kaq svng nø shvgò lò we cèrdu gvbà tiq pè íe wa. Inìgø tiqni rvtø̀ taq kadø í ma wa nìnø ang nø mv̀nggv̀ng vnàí bòrkè nø í dvshá mvré wedø í we vhøm yv̀ngà wa. Wedvgvp svra wunrì vjóng gø we yv́ng mvzv̀n í. Wedv́ngte koqkv́m tiq pè, shvnvng yv́ng vl we cèrdu gvbà tiq pè nø mvnuq mvnaq pàmao kaqrì wedø, vl nø ang kaq nø dvbvng vdu we íe. Inìgø shànshér kàru taq nø we Israeli cv̀mré cèmè vjong shø̀n we í. Wemè cè nø kadv́ngte tema nø kagǿ gø mvsha. Inìgø cv̀mré cè chø̀myoré cè tiqmè wa nø, shànshér kàru taq vrū. Wemè tvrà kaq shvlá dvng vdè dvng oke. Nvmbat tiq. Wemè cè nø zet, nøt í zvng we tiqmè cè íe wa lùng sha lúnshì. Kadø í ma wa we, kadø íe wa nìnø. Angí nø chø̀m we chø̀m taq bø̀n we tvrà shvngbe kaq sha we í. Ang svte gvbà pè, pèndu gvbà pè wedø dvsha we, wedang kaq angí sha we. Nvmbat tiq, welùng íe í. Sha we ang tvchvnvng yv́ng vri kadø í we, í dv́ngte shvngbe kaq sha we. Ngà boss kvbà pè nø akvt mvchálv́m wae. O kuni kuni, wuyv́ng gvzøt bø̀n nø, ayv́ng gvzøt bø̀n ang nø taq gø mvbyo í. Wervt nø kadø wa ma wa nìnø. Pèndu pè chø̀mmè yv́ng kà shø̀n nø í. Nvmbat vní taq. Welùng nø ang method lùng íe í. Ang ní lan lùng. Lama wemè cè la ang pèndu pè kaq dì nø, pèndu pè a. Yadø yadø í we ngàí shá ngò ló wa nìnø, pèndu pè nø tøl ma tøl nø vpí kèlv́m wa í le. Nà dø í we, mvyv̀m tiqmè ngà yv́ng pà shø̀n daq. Wa nø wedø vtv́n chilv́m wa í. Inìgø wedø mvbìnlv́m dvpvt nø, ang nø pèndu pè chø̀mmè yv́ng. Wedø wedø ngà, pèndu pè wedø ní nø mvbyo ngò. Í we ngàí shá we tiqdang vle ló. Wa nø wedø vbønshì í, ang chø̀mmè yv́ng. Zitnøt vl rvt wedø angí nø vdu dø, shø̀n shá we í, vdu yv́ng shø̀n we, vdu we rvtø̀ taq shø̀n we íe, welùng gvzà vjit íe í. Wedv́ngí nø kagǿí ang kaq svng, pèndu pè kaq svng dvbān lú nø wa lùng gø, wemè cè cà we, cv̀mré cè mè cà we. Israeli múng svng èdivm. Weyv́ng gvray kà dvtut shú tiq pè vle. Wepèí nø dvbān lú nø. Weyv́ng èdivm. Wa nø we mècè pèdù pèchø̀m mè kaq wedø dvtáòe. Dèni nøngmaqí dvdv̀mlv́m nø shálv́m wa we nø bonungí shá rà. Dèni nøngmaq shvngbe gø wedø gvray mv́rdv̀ng taq nø mv̀nggvng vna gvp í we wa íe. Shø̀n mvyǿ we nø mvrà lú nì we vsvng íshàe. Inìgø Yesu Kristu vjv́ng táì nì kèní nø, sháì nì kèní nø, ang kaq kv́m nì. Yesu Kristu í nø nøngmaq mvrà kaq roq lún pè íe wa, wenì kèní nøngmaq kv́m nì. Wedø tiqdvchá, cv̀mré cè we mèí shø̀n nø dø, pèndù pè nø Israel mung kaq dìe, Yordan tiqwàng yv́ng shvngøt baq zø̀nshì kè, ang yv́ng vl we vna shvngbe vmvngá mì bana mì wa we mvshøl v̄le í. Dèni dvzv́r Poloí Roma kàru 10 tut 17 ciq taq wa we. Talv́m Gvray mungkà dvbùshv̀ngkà ètáò kè wa kv́mnøt bung lúnge. Táò kè èshá bó kè nà nø èkv́m lúnge wa we ang mvtuq íe. Wervt nø shá we wa we ang dvjø̀m nø nøngmaq o mvcì ni céng ràe, vdu dø céng ràe, vdu dø shá rà. Vní ciq, vní dang wa dang nø zetnøt, zetnøt nø ang nvrø̀m taq, nøt mvcø̀n taq bø̀n we. Yohan kàru 6 tut 11 ciq yv́ng kèní 15 ciq yv́ng èrì oke. Nøngmaq shvngbe shá íe alung, mvshøl yalung ya adang í. Yesu Kristuí shvngøt oke wa. Weni nø vgí lam gø íe, nv̀m gø tvnéné dø ra langí. Kadø bín má wa ni nø. Angmaq shvngbe svri gvzà shì we rvtø̀ tiq rvtø̀ íe í. Yesu Kristuí nø kadø vlvm má wa ni nø ang dvzv́rrì taq. Atv́ngte luq we vsvng rì yarì. Atv́ngte luq we 5000 kaq shvv́mlv́m nø kayv́ng kèní lálv́m wa we í. Inìgø Yesu Kristuí nø wedø jám we le ang lv́m bò tiq tiq jám we. Anderu, Petru, angnvm pè Anderuí nø nøngà ré cè tiq pè wa í. Cv́mré cè tiq pè. Angmaq nø supermarket yv́ng dì bíe dø mò wa. Cv́mré cè tiq pè í. Kadv́ng tiq gø mì. Ngà shì cè vní go. Muk pungà dø. Pungà gø̀m. Wedv́ngte wa shø̀n we. Wedv́ngte luq we vsvng tiq mvdò kaq. Dø tiq ngv́n cè í kadø wa shvv́mlv́m. Mènkà taq nø vl we mì ma, tiqmaq í nø mèsø̀n nø nàe nøngmaq bvt taq. Cìn bvzvt nvn beq wa í. Mvgwì nø nø gvzà te í. Mvnung mvdaq te ní gø. Vtø ní we kadø vl báì. Nvn beq. Shvnvm tiq dø te dvng dø nø. Gaq we nø døng dø mvdøng mò. Sak dø mò wa í. Wedv́ngte muk pungà ben svng, vsvng 5000 jvn, tiq ní nø. Cìn bvzvt nvn beq wa we nø. Gvzà gø te na í le. Pà rø lv́m gø màlv́m í. Inìgø apè cè nøt mvcø̀n kaq nøngmaq í gvdv̀m lv́m wa. Ang nø apè cè nø shá mvyǿ we nøt mvcø̀n. Ang yv́ng vl le. Wervt nø cv̀mré cè inìgø í. Vsvng 5000 yv́ng dvkǿmshì we. Tiq gø cè í yv́ng í. Wervt nø nøt mvcø̀n nø nøngmaq nøt mvcø̀n nø wedø í ràe, ràe í. Dvkǿmshì, la we nøt mvcø̀n, la mvyǿ we nøt mvcø̀n. Ang tiq yv́ng shø̀n we nø ngà mek nvng dìe wa ló a pèsè nø ngà kike nvng dì we. Wedø vsvng rì gvzà luq we yv̀ng wa rvt a kà pà í ngà wa ang gø wedø dvkǿmshì ang í, ang mvtú nø íe í. Shá mvyǿ nø zvng we cv̀mré cè tiq pè íe. Nvmbat vní taq nø zí mvyǿ we nøt mvcø̀n v̄le í. Be, Anderuí, nà yv́ng vl we, ngà vní go cè nvng muk pungà ben, pungà chv̀ng, Yesu Kristu røtshìe, ang kaq tvyv̀l lì má wa ke. Ang gø nøt shø̀mshø̀m nøt gø̀mgø̀m nà í lv́ng bò wa í. Ang ngà í ngà svri gvzà shø̀m mvlé gaq mv íe ngà nø vlung nø ngà dvpvt wa í le. Atø̀m tiq luq we vsvng nø. Kadø wa dvm ni yadv́ngte cè ni ma. Inìgø ang nø taq wedø nø dvng dvyaq zek màvl dø. Gvray Gvsvng kaq, Yesu Kristu kaq tvya lòe. Wedø í we nøt vsøn. Deni nøngmaq nø tvya shìe. Nvmbat tiq nø kv́m bì ke nøngmaq nøt vsøn tvya shàìe. Tewa walv́m nø nøngmaq rvtø̀ gø zí ràe. Vlu dang nø laq mvshø̀n. Nàí èlonò we talent. Welúng kaq gø Gvray kaq tvya rà we íe. Wedø í we nøt mvsøn vlì ke wa. Rvcv́ngcè tiq gø nø vhvnglv́m, vhvng vlun we, jórnònggùn vl we rvcv́ngcè tiq gø í lúnge. Vshø̀m dang we pècè vjóng e, shø̀n òke. Ang nø kv́mnøt vle í. Wedv́ngte cè í we vmpà, pungà gø̀mcè, pungà chv̀ngcè. Yesu Kristu í nø wa lú nòe, wa lúng angí dvdvm røn we í. Kv́m we tiq gø íe wa lúng. Kv́mnøt vl we, tiq pècè íe, nøngmaq ré tiq pècè íe wa lúng kaq shá lúnshìe. Ang laq wedø mvkv́m we í nìnø. Angí gø welúng kaq nø zí kà gø mv-í. La nøngmaq yv́ng bìn nìgø nøngmaq shvngbe gø, vtō nø vmí, wa, tv́ngte gø nø, bìn mvdaqe, bìn mvdaqe, wedø wa nøngmaq í shvngbe, nøngmaq shvngbe gø wedø wa shø̀nlv́m íe. Inìgø vpècè nø kv́mnøt vl we tiq pècè í rvt. Yesu Kristu bàn taq gø, dvzv́r í bàn taq gø, kadø í ma wa nìnø, 1 Korintu, vyv́ng adø wa í, 1 Korintu, 1 tut, 22 ciq taq. Yuda vsvng rì nø wa í. Adø vtiqlv́m dangdang, vtiqlv́m tvrà rì wa, wa wedø ni vrv̀m yaq vrv̀m wedø. Adø, lashì í, kalv́ng í Yesu í nø tiq rà wa daqò ma, wa wedø wa wa càshì tiq mvdò wedø. Inìgø Heleni vsvng rì nø wedø lá mv-í dìe, paqzí dang wa wedø byai mvyǿ we tiq mvdò vl yv̀ngì. Yesu Kristu kaq wedø mvrà lashú rì tiq mvdò vl yv̀ngì. Yuda vsvng rì tvrà kaq dèdvm òkè, Yuda vsvng rì nø dvrá dang nø angmaq nø expert bìne. Angmaqí mvshá we Moshi dvrá tiq ziq gø màvl. Jèpnv́n lú nòe. Inìgø Heleni vsvng rì nø wedø lá mv-í, Yesu vzúyaq kaq nø, vkun zí rà ma, shvla ma wa dø wedø í we, zandvt we Yesu Kristu wedø í we vsvng vl yv̀ng. Inìgø yayv́ng dvzv́r Polo í wa we nø. Vsvng angdá rì, kaq zitnøt, shánøt wa, zí yv̀ngà wa í. Shø̀n mvyǿ we nø, wv́ngzà rì, vtú vtvng we, jó vtvng we, Yesu Kristu mvshǿl lùng vtō bá nø angmaqí, dvshvng bǿà. Wervt nø shánøt zitnøt wa we nø kùngà tiq lùng íe. Jórnònggùn nònggùn tiq lùng, nònggùn kùngà tiq lùng íe wa lùng ayv́ng, shànshér kàru taq dvtà nòe. Kàshvdv́n, mvgàm tiq pèí chø̀m gvbà chø̀m dø̀ng tiq dø̀ng, tiq chø̀m wàò lé wa nìnø. Kagǿ gø, o, wepè nø mvgàm rvt, vdá rvt wà we wa. Wedø wa nø chilv́m í ma. Inìgø dvrvt cè tiq pè la, chø̀m dø̀ng gvbà tiq chø̀m wà báe wa nìnø, aka, kadø wàò ma. Vtiq rà íe welùng. Wervt nø gvray jórnònggùn wa we nø, nvmbat tiq nøngmaqí shalv́m nø. Nònggùn yúng vtvng yú yv́ng, gø yv́ng tuq we. Wegǿí dvtan daq we. Dèní nøngmaq rvcv́ng cèrì. Shàmòng rì yv́ng shèdon nø nìnø nøngmaq nø tiq mvtuq cè wa í ma gø mvsháshìe. Inìgø gvray jórnònggùn nø. Nøngmaqí nø gvray gvsvng kaq shá bvshà. Yesu Kristu kaq shá bvshà. Ang kaq kv́m bvshà dø, ang jórnònggùn nø nøngmaq yv́ng vle wa lòng. Kadø gvlaq mvnàí, vnvm chv̀ng cèrì. Ngàí vdø tiq lòng taq ngà nà. U Bangkok yv́ng tuq ke. Nøngmaq bvdó yv́ng chø̀myoré cè tiq mè. Bemè la dèyá. Wodung bø yv́ng tuq ni le, jòrlv́m wa í le. Yohane wa we dø goq we tiq mè cà yv́ng. Wodung dø daq kèní, pv́ng dang yv́ng kèní gø mvdv̀m dang. Tø daq jè Yohane wa we dø zaq tiq we tiq mè. Ípè vjóng bv́nbaq yv́ng tiq gǿ shø̀n daq kè kadø shø̀n bá wa nìnø. Svra pèá. Wemè yv́ng gvzà dushan we tiq lung vle le wa yv́ng. O Yohan wa lung í ma vle nø í wa. Ang la wedø tvrà yv́ng di nø í lvng ngø nìnø. Ngø nø di nìnø tiq tung yv́ng vsvng tiq gǿ shì we í le. Wa dø wedø shø̀n lo. Jom jom ma nø mvsvng. Inìgø ang yv́ng gø wedø tiq paqzí shvla tiq lung vl we kaq. Shá lúnshì nø í. Wervtnø, Gvray mv́rdv̀ng taq nøngmaq rvcv́ng cèrì nø kadø wáshì vdùng ma wa nìnø. Ang tvrà kaq shálv́m. Eshá we wa gø mvtaq kv́mnøt wa we welung nø gvzà íe jìe. Welung màdá nø kadv́ngte èreng we tiq gǿ ínìgø kadv́ngte, degree ang yá dvtvng èdó nø nìgø Gvray mv́rdv̀ng taq nà hung. Jobu í tø̄shìlv́m wa wa í lung. Vnvm chv̀ngrì. Èshì nø nìnø gvzà shø̀n dvng vle. Inìgø adø wa nøngmaqí, dvdvmlv́m waí. Shá vdù we tiqdang nø nøngmaq lvpat taq shá vdù we tiqdang nø Yesu Kristu tvrà íe. Nøngmaq Gvray pè vjóng kaq shálv́m nø vyejí vtvng íe. English kàí nø the highest knowledge wa í. Vhvng vtvng we paqzí nø Gvray pè kaq shálv́m we lung íe. Amen. Cv̀mré cv̀mré angí shá we. Ang nø yu, Israel mung kèní dì daq í rvt. Kagǿ nø rèngè, kagǿ kùngà nø té rèngè, wa lung angí shá dø. Dèní nøngmaq shvngbe gø laq sháì. Wemècè kv́m dø, kv́m mì. Cv̀mré cv̀mré Yesu Kristu kaq tø̀ng yv́lshì dø, kv́m dø nøngmaq nø kv́m nø belung. Vdá we, vsvng, í ràe. Vnvm chv̀mrì. Dèní nøngmaq bàn taq nø, kadø vlv́m íe, Rvwàng kàí nø gvzà shø̀n, shø̀nshàe. Tàí kàí nø, tàí rì nø chokdi wa le. Chakwa nø lucky wa kà nø nøngmaq noqshì vdùng taq nø lv́ng màdù. Inìgø fortunate wa í. Nøngmaq nø gvzà shvmán jejú lú nì we tiq vsvng tiq rì. Dvcì dang ècì nø nìgø akvt baq nø angmaqí dvgòng zin, rvkolo yv́ng gø nøngmaq nøngmaq mvn dvtí, svmùn jv́ncè wa íe wa. Inìgø wedø í rvt nøngmaq nø shvyúng shvlv́m mv-í. Nøngmaqí Gvray pè kaq shá í rvt, Gvray pè kaq kv́m í rvt. Nøngmaq yv́ng kèní bung we shvngkà, shvngkà shvla rì nø gvzà rì bung we. Dèní ayv́ng American mung yv́ng tuq mvsha we vnvm vchvng cèrì. Tiq mvzuq we ayí nìgø tiq ni nø namaq yv́ng kèní cv̀nshì daq. Nøngmaq Gvray kaq sháì daq, vdu dø sháì nø vdu dø kv́mì nø nøngmaq yv́ng kèní cv̀nshì daq. Arvgaq vsvng rì. Mèkv́m nø svng we dè. Dèní adø kv́m nø ni nvpni gø kv́m nø mèpvng ni gø, nvpnøng gø wedø. Tiq ni nø a, arì cè nø. Gvzà Gvray Gvsvng kaq nøt lø̀m zí. Angmaq yv́ng nø Gvray dvgùng vl, vle. Vbáe, wa we shá daq we. Ngà chø̀mè ni, ngà chø̀mè nø ngà kaq gvmvnú mvnaq vtì nø denge í. A, de nø, dongbo daq wa nø. Inìgø, Bangkok yv́ng, vsè bøsà kè. Ngàí gø ang nøng nø shø̀m gø gø, BCC í Bangkok, nøngmaq shvngø̀mré, Rvwàng shvngø̀mré yv́ng shø̀ lò kè. Nø, Gvray kaq gvzà dè, kv́m zø̀sà ò. Kayv́ng vl nøng dø gø, Gvray kaq nògu we wa we nø, wa mèyø, Gvray nògu chø̀ng kaq dì mèyø nøng nø tiq pv̀n yà zø̀sà. Wervt nø Gvray í nì namaq kaq nø shemá nà zø̀sà. Wedø nø mvwàng ma. Halvm wa nìnø, ang dvgùng nøngmaq yv́ng vle, ang jórnung gø nø nøngmaq yv́ng vle. Wervt nø, nøt mècv̀m nìnø, nøt tètèshì nøng. Ang kaq svng tètè wa shalv́m gø, dèní shvngø̀mré tiq lùng vl bì. Cèldu pèí, Israel mung yv́ng dvbān lún we tiq pè vle wa lung nø ang chø̀mmèí shø̀n. Dèní Svmaré dang kaq dèdvm oke gø Svmaré, nø, rv̀ngzà shv́rmèó dvduq we, shànshér kàru taq Yesu Kristu nø rv̀ngzà shv́rpè, shvngø̀mré nø rv̀ngzà shv́rmè. Shvngø̀mré tiq lùng màlí nø shálv́m wa we. Wervt nø dvzv́r rì gø shvngø̀mré wedø ang yv́ng ang yv́ng tong yv́ng a we, dvzv́r kàru taq. Wervt nø vsvng tiq gø nø shvngø̀mré yv́ng kèní nà kàng bø nì nø. Wepè nø kv́mnøt te lúnge lé wa nø shø̀n dvdv̀m í. Dvcà cà gvray kaq vtù we tiq pè nø bø̀n. Wervt nø nøngmaq nø shálv́m dvpvt nø shvngø̀mré nvng tiqdø vl ràe wa lúng gvlá màí. Vnvm vchvng rì. Dèní nvmaq nvng lvpat rvwè yv́ng høq dvcà kè wv́ngzà mung kaq dí. Nøngmaq pv́ngshìlv́m nø gaq jí yv́ng kèní pv́ngshì rà. Mìnìgø nø cv̀m rà gvray dvgùng nø nøngmaq yv́ng vle. Nvmaq shvngbe svng mungzø̀l we Jeju gvleq rvlá daqnøng. Nvmaq taq rà we ìshøt ìgv̀n shvngbe gvleq rvlá daqnøng. Gvray jòngnøng nø dèní kèní Yesu Kristu vtv́ng daq angni høq taq shaq nvmaq nvng tiqdø rà. Wvng nø júrì sórí nunggun zì we, gvray mungkà kèní nunggun zì we, vdv́ng tiq taq taq mòe, júrì kàní.